rov qaab lug ntsib kuv lawm na. Nam Tsev Paiv, clip nuav kuv yuav lug review ib tug cleansing nuav na. Tug nuav yog Green Pharmacy Micellar Solution 3 in 1 na. Tug nuav kuv tau ntawm lub ngaj meeting Let's Go Live I Love You moog xeb phaj pra kas. Tug nuav mas puab caim lug review nwg yog cleansing hos. Cleansing yog dlaab tsi? Cleansing tas yog cov kws yug muaj laub huv dlaim xam li hos es yug tsheb yug cov khluaj xam a tawm ua ntej yug yuav moog ntxuav ntsej muag tsuas kom huv na. Yog yug naj nub teem naj yug tsis muab cleansing cov khluaj xam a tawm tes yuav kawm kas u tab ua tsuas kom kawm ntsau kawm npam naj moos khlab tej nuav laib tau na. Tes yug yuav tsum cleansing ntsej muag ua ntej kws yug yuav moog ntxuav ntsej muag ua ntej yuav moog pw hos. Hab tug ntawm nuav nwg xa maj ua toner tau hab. Toner yog dlaab tsi? Toner kuj yog yug xa maj tsheb tham khuam xam yug lub ntsej muag ua ntej yug yuav tha cream bam looj los yog serum tau na. Tes moog xeb tau hab kuv tsheb khluaj xam a tau huv npaum tsaaj moog xeb na. Meej tuaj xeb kuv review taag lawm. Hom nuav mas nwg ci tsw hom nwg yog Micellar Cleansing Water na, nwg ci nom tsw hab nwg tseev tsheb khluaj xam a tau huv tshaaj plawg hab, has tseev tsis ua rua yug lub ntsej muag heej tw hom. Nwg kuj thwv ua ok kawg, neeg twg nyam mas moog nrhav yuav tau na. Clip nuav tes kuv muaj le nuav lug review rua mej tau seb xwb, xwm ntsib dlua lwm clip tom ntej os. Zoo nkauj nyob zoo, zoo sab na. Nam Tsev Paiv.